warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok 2 akan mempraktekkan cara batuk efektif. Ini ada definisi batuk efektif. Yang pertama itu untuk mengurangi atau menghilangkan sekutum yang ada di tenggorokan pasien dan pengisian faring, trakea dan bronkiolus. Itu yang pertama itu adalah identifikasi pasien dengan dua cara. Yang pertama itu memeriksa identitas pasien. Dari jam 8 sampai jam 10 malam. Jadi di sini saya akan memperkenalkan nama saya adalah Iksan Maulana. Saya akan melakukan tindakan melakukan batuk efektif. Jadi mohon maaf ibu, boleh saya periksa? Tolong ibu disebutkan namanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tujuan kami melakukan batuk efektif adalah untuk menghilangkan yang ada di tenggorokan ibu. Jadi di sini saya memberikan waktu sekitar 20 atau 15 menit. Bu, jadi di sini saya sudah mempersiapkan alat-alatnya. Jadi sebelum saya melakukan tindakan, saya akan melakukan cuci tangan 6 langkah terlebih dahulu sebelum melakukan tindakan kepada ibu. Saya akan memperkenalkan alat-alat yang digunakan untuk batuk efektif. Yang pertama ada handscoon atau sarung tangan. Terus yang kedua ada bengkok dan yang ketiga ada perlak. Sarung tangan juga perlu, jadi kita tidak kasih sarung tangan. Terus yang selanjutnya identifikasi kemampuan batuk pasien. Apa namanya kemarin? Nah, ditahan batuk dulu. Oke. Jadi kami akan menggunakan kualitas polar. Baik ibu, jadi ini saya akan melakukan tindakan semi polar. Ibu, apa? Mohon maaf ibu, bisa balik. Selanjutnya menarik nafas melalui hidung selama 4 detik, menahan nafas selama 2 detik. Kemudian mengambil nafas dari mulut dengan bibir dikeluarkan begitu selama 8 detik. Yang pertama itu kita akan melakukan contoh ya. Saya akan contohkan misal Tarik, mohon. Tarik. pertama tangan di dada, yang kedua tangan di perut. Lalu tarik nafas. Lalu dan dihitung 1, 2, 3, 4, tahan, buang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Baik, Contoh jadi sebelum melakukan tindakan ini kami akan ini bengkoknya sudah ditaruh cairan di inspektan dan bisa dipegangin dulu. Jadi
tembus bisa satu. 19. Silakan ibu tarik nafas. Tarik nafas. Hembuskan sama keluar. Satu, dua, tiga, empat, tahan. Hembuskan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Sekali lagi, 2 kali ya. Sampai di bangku dan kemudian sesuatu. Dan itu terdapat di sini kami sudah selesai melakukan tindakan sepatu kepepet ke arah timur. Jadi bagaimana perasaan ibu setelah kami melakukan tindakan sepatu kepepet? Alhamdulillah udah lebih nyaman. Sekian. Sekian dari kelompok kami. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.